Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пушарсем сахалланнӑ. Анчах ӳсӗрле вут кӑларнӑ тӗслӗхсен шучӗ ӳсет. Синкерлӗ лару-тӑру министерстви иртнӗ ҫулсенчи хисепсене тишкерчӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче Шупашкарта ҫеҫ 300 ытла ҫамрӑк педагог ӗҫе пуҫӑннӑ. Вӗсене сумлӑ ҫул ҫине тӑнӑ ятпа саламларӗҫ. Илемшӗн ҫеҫ мар, сывлӑха упрас тӗллевпе. Республикӑра ытлашши килограммсенчен хӑтаракан операци тума пуҫланӑ. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чулхулара Атӑлҫи тӑрӑхӗсен канашлӑвне хутшӑнчӗ. Унта автомобиль транспортне газпа ҫӳретес ыйтӑва сӳтсе яврӗҫ. Анлӑ ларӑва пухӑннисем пирвай Горький автозаводне ҫитсе килчӗҫ. Унта машинӑсене газ ҫине куҫарнӑ чух усӑ куракан ҫӗнӗ хатӗрсемпе паллаштарчӗҫ. Автотранспорта метан хутӑшӗпе ӗҫлеттерни пур енӗпе те тухӑҫлӑ. Техника хуҫисен енчӗкне перекетлеме май парать. Ҫутҫанталӑк пурлӑхне тухӑҫлӑрах усӑ курма, тавралӑха тасарах тума пулӑшать. Синкерлӗ лару-тӑруран сыхланмалли тата вӗсен шутне чакармалли майсене паян Министрсен Кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Инкек куҫа курӑнса килмест, анчах та ӑна сирме тата унран асӑрханма яланах хатӗр пулмалла. Гражданла хӳтӗлев тата синкерлӗ лару-тӑру министрӗ Вениамин Петров пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал ҫутҫанталӑкпа тата техникӑпа ҫыхӑннӑ икӗ лару-тӑру пулнӑ. Пӗлтӗр вӗсен шучӗ виҫҫӗпе танлашнӑ. 12 ҫын вилнӗ, вуннӑн аманнӑ. Пурнӑҫран уйрӑлнисем пурте аварире инкек тӳснӗ. Ун чухне Мускав ҫулӗ ҫинче тиевлӗ машина микроавтобус ҫине кӗрсе кайнӑччӗ. Шел те, кун пек тӗслӗх кӑҫал та пур. Шӑмӑршӑ районӗнчи ҫул ҫинче пулнӑ аварире пилӗк ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Шыв ҫинчи инкексем юлашки пилӗк ҫулта икӗ хут чакнӑ. Ҫакӑ юханшывсемпе кӳлӗсен хӗрринче пӗрмаях рейдсем ирттернипе те ҫыхӑннӑ паллах. Вут-ҫулӑмпа тимсӗр пулни те час-часах инкек патне илсе ҫитерет. Виҫӗм ҫулхипе танлаштарсассӑн пӗлтӗр пушарсен шучӗ чакнӑ. Анчах ӗҫке пула тухнӑ инкексем нумай. Пӗлтӗр пушарсенче вилнисен 70 проценчӗ ӳсӗр пулнӑ. Юлашки тӑватӑ ҫулта пушарта 20 ача пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Кӑҫал вара пушар пӗр ҫемьеренех икӗ ача пурнӑҫне илсе кайнӑ. Ҫутҫанталӑк ял хуҫалӑх тытӑмне те самай инкек кӳме пултарать. Ку пурнӑҫшӑн хӑрушӑ мар пулин те пысӑк тӑкак кӳрет. Кӑҫал ҫуркунне кӗрхи культурӑсен калчисем пӗтнипе тӗрлӗ районта 300 ял хуҫалӑх предприятийӗ шар курнӑ. Сиен 440 миллион тенкӗлӗх. Вениамин Петров палӑртнӑ тӑрӑх, министерствӑн тӗп тӗллевӗ – халӑха ҫутҫанталӑкпа, техникӑпа ҫыхӑннӑ инкексенчен хӳтӗлесси. Чылай чухне вара тимлӗрех, асӑрхануллӑрах пулни пурнӑҫа ҫӑлса хӑварма пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Андрей Спиридонов. Республикӑри хуҫалӑхсенче 3,000 ытларах гектар ҫинче куккурус ҫулса силоса янӑ. Пӗтӗмпе вара ӑна 20 районта 14,000 гектар ҫинчен пухмалла. 2,000 яхӑн гектартан вӑрлӑх туса илме палӑртаҫҫӗ ӗҫченӗ. Вӑрнар, Шупашкар районӗсенче куккурус уйӗ 2,000 ытла гектартан та иртет. Елчӗк, Комсомольски, Патӑрьел районӗсенче те лаптӑксем пысӑк. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 700,000 ытларах тонна ҫапнӑ. Вӑрнар, Елчӗк, Йӗпреҫ районӗсенче тухӑҫ гектартан 30 центнер ытла тухса пырать. Елчӗкпе Ҫӗрпӳ районӗсем тӗштырӑ нумай ҫапса илнипе те малта пыраҫҫӗ. Вӗсен кӑтартӑвӗ 50,000 тоннӑран иртнӗ. Канашсемпе Вӑрнарсем тата Патӑрьелсем вӗсем хыҫҫӑн хӑвалаҫҫӗ. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене ҫапассипе ултӑ районта текех пуҫ ватмаҫҫӗ. Йӗпреҫре, Куславккара, Хӗрлӗ Чутайра, Шӑмӑршӑра, Ҫӗмӗрлепе Етӗрнере ӗҫ вӗҫленнӗ. Хуҫалӑхсенче ҫӗрулми те кӑлараҫҫӗ. Хальлӗхе ӑна 4,000 ытла гектар ҫинчен пухса илнӗ. Ҫакӑ палӑртнин 67 проценчӗ пулать. Иккӗмӗш ҫӑкӑр тухӑҫӗ вӑтамран 260 центнерпа танлашать. Паян 111,000 тонна ытла ҫӗрулми пӳлмене кӗнӗ е сутлӑха кайнӑ. Ҫӗмӗрле, Шупашкар, Ҫӗрпӳ, Хӗрлӗ Чутай, Улатӑр районӗсенче ӗҫ вӗҫленнӗ. Ҫав вӑхӑтрах Сӗнтӗрвӑрри, Элӗк, Комсомольски районӗсенче палӑртнин ҫуррине ҫеҫ кӑларнӑ. Кӗрхисене 105,000 гектар ҫинче акмалла пулсан, ку ӗҫе 89,000 ытла гектар ҫинче тунӑ. Канашсем, Красноармейскисем, Ҫӗрпӳсем, Шупашкарсем, Елчӗксем кӗраки пӑттине ҫиме ӗлкӗрнӗ те ӗнтӗ. Ҫӗршыв пӗлтерӗшлӗ ҫулӑн Чӑваш Енри сыпӑкӗ малашне такӑр та хӑтлӑ пулӗ. Кӑҫал Мускавпа Хусана ҫыхӑнтаракан ҫулӑн 60 ҫухрӑмне юсаса ҫӗнетме Раҫҫей хыснинчен 3 миллиард та 300 миллиона яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Юсав харӑсах темиҫе вырӑнта пырать. Ҫак ҫул лаптӑкӗ Шупашкартан анӑҫалла вырнаҫнӑ. Кунсеренех кунта пиншер машина иртсе ҫӳрет. Вӑхӑт иртнӗ май ҫулсем начарланнӑ. Халӗ унӑн ултӑ ҫухрӑмне юсама пуҫланӑ. Вӑл Хыркасси ялӗнчен пуҫласа Явӑш таран. Малашне машинӑсем тӑватӑ йӗрлӗ ҫулпа ҫӳреме пуҫлӗҫ. Унсӑр пуҫне кунта виҫӗ тӗлте транспорт валли, икӗ ҫӗрте ҫуран ҫӳрекенсем тата выльӑх-чӗрлӗх валли ятарлӑ каҫӑсем те пулӗҫ. Эпир уже вӑрмансене касатпӑр, ҫывӑхри дачный участоксене убиратпӑр. тӑвасшӑн. Ҫуран ҫӳрекен ҫынсем валли ҫӳлти кӗперсем тӑвасшӑн, тума тытӑнасшӑн. Ял хушшинче пулать пӗри, тепри пулать Хыркасси ялӗнче. Проектпа килӗшӳллӗн кунта темиҫе пӗрлештерсе уйӑракан виҫӗ ҫыхӑ пулӗ. Унсӑр пуҫне ҫул тӑршшӗпех хӳтӗлев картисемпе ҫутӑ хунарӗсем вырнаҫтарӗҫ. Ку ҫул ҫинче пулакан инкексен йышне чакарма пулӑшӗ. Юсав ӗҫне пӗтӗмӗшле вӗҫлесен ҫак ҫулпа кун каҫа 40 пине яхӑн машина иртсе ҫӳреме пултарӗ. Ҫак ҫул вара Куславкка районӗнче вырнаҫнӑ. Кунта 7 ҫухрӑм лаптӑка юсаса ҫӗнетмелле. Ӗҫе ҫуркуннех пуҫӑннӑ. Кӑҫалхи ӑмӑр ҫанталӑк чӑрмантарнине палӑртаҫҫӗ кунта тӑрӑшакансем. Ҫумӑр час-часах ҫӑвать пулсан та ӗҫе палӑртнӑ вӑхӑтра вӗҫлеме шантараҫҫӗ. Проектпа килӗшӳллӗн кунти ҫул та 4 йӗрлӗ пулӗ. Унӑн сарлакӑшӗ 16 метрпа танлашӗ. Вӑрмар поселокне кӗрсе тухма тата транспорта кирлӗ енне чӑрмавсӑр ҫаврӑнма кунта каҫӑ та йӗркелӗҫ. Лаптӑкра ҫавӑн пекех ҫутӑ хунарӗсем, 2 светофор, ҫуран ҫӳрекенсем валли ятарлӑ хӳтӗлев карти тӑвӗҫ. Халӑх турттаракан транспорт чӑрмавӗсемпе водительсен канмалли вырӑнӗсем те пулӗҫ. Паянхи кун тӗлне ҫак ҫулӑн 5 ҫухрӑмне туса пӗтернӗ. Малалла та ӗҫ хӗрӳ пырать. Пӗтӗмӗшле Куславкка районӗнче юсав ӗҫӗсене чӳк уйӑхӗнче туса пӗтермелле. Ҫулталӑк вӗҫӗнче республикӑра пур ҫӗршыв пӗлтерӗшлӗ трассӑн 26 ҫухрӑмне юсамалла. Тата 33 ҫухрӑм асфальтӑн ҫиелти сийне ҫӗнетмелле. М-7 федераци трассин Чӑваш Енри ҫулне пӗтӗмпех 2023 ҫулта туса пӗтерме палӑртнӑ. Шупашкарта ҫеҫ ҫак вӗренӳ ҫулӗнче 300 ытла ҫамрӑк вӗрентекен ӗҫе пуҫӑннӑ. Вӗсене сӑваплӑ ҫул ҫине тӑнӑ ятпа саламласа ҫулленех уяв ирттереҫҫӗ. Вӗрентекенсемпе воспитательсем ача-пӑча пултарулӑх керменӗнче пухӑнчӗҫ. Вӗрентекен ӗҫӗ яланах чи сумлӑ та яваплӑ тивӗҫ шутланнӑ. Вӗсене паян та патшалӑх шайӗнче тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫамрӑк вӗрентӳҫӗсене алла диплом илсе анлӑ ҫула тухнӑ ятпа саламласа ҫулсеренех уяв йӗркелеҫҫӗ. Шупашкар хулинче 2018-мӗш ҫулта 237 ҫамрӑк педагог хӑйсен профессипе ӗҫлеме пуҫланӑ. 2019-мӗш ҫулта вара шучӗ ӳснӗ, 329 вӗрентӳҫӗ. Ҫак йыша физкультура, математика, акӑлчан чӗлхи е ытти предмета вӗрентекенсем те, ача садӗнчи воспитательсем те кӗреҫҫӗ. Паянхи мероприяти мана питӗ килӗшрӗ, чӑнах та ҫакӑн пек мероприятисем нумайрах пулсан, пире хавхалантарсан, пирӗн мӗнле каламалла куҫсенче тата вӑйлӑрах ҫиҫӗм, ҫулӑм ҫуралӗ. Чӑнах та профессине юратса, кӑмӑлласа ӗҫлеме пуҫланӑ вӗсем. Ҫак уявра пухӑннӑ ҫамрӑк педагогсен кашни ӗмӗт-тӗллев пур. Вӗсем ҫак ҫула ӑнсӑртран суйласа илменни тӳрех палӑрать. Хамӑн юлташсемпе, пӗрле вӗренекенсемпе Чӑваш патшалӑх педагогика университетне пӗтерсе 4 ҫул хушши вӗренсе бакалавр дипломӗ илтӗм те хамӑн пурнӑҫа педагогика енӗпе ҫыхӑнтарас терӗм. Ма ҫынсемпе ӗҫлеме килӗшет. Пуринчен ытла ачасемпе, пӗр ҫынпа ҫеҫ те мар, класран та нумай ача мана вот питӗ ачасемпе ӗҫлеме килӗшет. Вӗрентӳри ҫамрӑк ӑстасене хисеплесе сӗнӳ-канашпа пулӑшас тесе аслӑрах ӗҫтешӗсем те килнӗ. Уявра ӑсталӑх лаҫҫисем те, ҫавра сӗтелсем те йӗркеленӗ. Шупашкар хулин вӗренӳ тытӑмӗн пуҫлӑхӗ Дмитрий Захаров та тӗрлӗ ӑрури вӗрентекенсем малашне те пӗр-пӗрне ӑнланса, пулӑшса пырасса шаннине пӗлтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Кудряшова, Бахтияр Велиев. Чӑваш Енре бариатри мелӗпе усӑ курса вар-хырӑма пӗрремӗш хут операци турӗҫ. Ку мелпе кама пулӑшма пулать? Ҫакӑн пирки Маргарита Мельникова каласа парать. Ҫулсеренех Раҫҫейре самӑрланнипе аптракансен шучӗ ӳсет. Тӗнчере ҫак ыйтӑва тахҫантанпах тишкереҫҫӗ. Мӗн тӗрлӗ диета тата хускану сӗнмеҫҫӗ-ши? Анчах тепӗр чухне операци тӑвасси патнех ҫитет иккен. Раҫҫейре кун пек операцисем 20 ҫула яхӑн тӑваҫҫӗ. Пирӗн республикӑра халиччен туман. Паян вара Мускав хирургӗ Евгений Зорин Шупашкарти ӗҫтешсем валли ӑсталӑх класӗ ирттерчӗ. Ытлашши ӳт хушни сывлӑха сиен кӳрет. Ун пек ҫынсен инфаркт, инсульт пулас, диабет, онкологи чирӗсем аталанас хӑрушлӑх пысӑк. Ҫавӑнпа та ытлашши килограммсемпе кӗрешмеллех. Паянхи пациент Марина Кокарева. Ытлашши ӳт хушасси ҫамрӑкранах пырать тет вӑл. Тӗрлӗ диетӑсем тата ытти мелсем пулӑшман-мӗн. Сывлӑх хавшанине туйсан ҫак операцие тума тӗллев тытнӑ вӑл. Операци вӑхӑтӗнче чирлӗ ҫыннӑн апат хуранне пӗчӗклетеҫҫӗ. Ҫавна май вӑл малтанхи пек нумай ҫиеймест. Ҫиес туртӑм та чакать иккен. Кун хыҫҫӑн майӗпен ытлашши килограммсенчен хӑтӑлма пуҫлать. Каярах вара сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыма тиветех. Малашне ҫакӑн йышши операцие Чӑваш Енре те ирттерме палӑртаҫҫӗ. Хирургсем ҫӗнӗ мелпе ӗҫлеме хатӗр. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Борис Андреев. Пурнӑҫра кашни ҫыннӑн пӗр йывӑҫ та пулин лартмаллах. Ҫак тивӗҫе ҫитес канмалли кунсенчех пурнӑҫлама май пур. Чӑваш Республики Раҫҫейре иртекен «Вӑрмансене упраса хӑвар» акцие хутшӑнать. Ӑна «Экологи» наци проекчӗпе килӗшӳллӗн йӗркелеҫҫӗ. Вӑрман – пирӗн пуянлӑх. Вӑл мӗнле усӑ кӳни пирки ача садне ҫӳрекенсем те пӗлеҫҫӗ. Вӑрмансене упрамалла, унпа тирпейлӗн усӑ курмалла. Ҫакна кашниех чухлать паллах. Кашни кун заводсемпе фабрикӑсен мӑрйисенчен пиншер тонна тӗтӗм тата сиенлӗ газ тухать. Автомашинӑсем те сывлӑша сӗрӗм кӑларса варалаҫҫӗ. Таса мар сывлӑшран вӑрманта йывӑҫсем хӑраҫҫӗ. Вӑл кӑна мар, пушар та гектар-гектарӗпе ҫӗр лаптӑкӗсене пушатса хӑварать. Шӑпах та Йӑлӑмра 2010-мӗш ҫулта пушар шар кӑтартнӑ. Унтанпа кашни ҫул кунта хунавсем лартаҫҫӗ пулин те кӗске вӑхӑтра тӗп тунӑ лаптӑка халӗ те тавӑрма май килмен-ха. Вӑрмансене упраса хӑварар акцие хутшӑнса кунта 5 гектара яхӑн ҫамрӑк хунавсем лартма палӑртнӑ. Ӗҫ-пуҫ авӑн уйӑхӗн 28-мӗшӗнче тата юпа уйӑхӗн 5-мӗшӗнче иртӗ. Чӑваш Республикин экологи тата ҫутҫанталӑк ресурсӗсен министерстви акцинче хутшӑнас кӑмӑллисене кӗтет. Кӗркунне йывӑҫ-тӗм лартмалли чи меллӗ тапхӑр. Тӗрӗс пӑхса ҫитӗнтерсен пирӗн тӑрӑхра та кӑнтӑрти тӗрлӗ ҫимӗҫе туса илме пулать. Хӑш-пӗр вӑрттӑнлӑхсемпе сире темиҫе самантран вӑйпа-тӑр кӑларӑм паллаштарӗ. Пирӗнпех пулӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Тепре эфирта тӗл пуличчен.